عليكم ورحمة الله وبركاته. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Fúañijja Muhammad Nur, Foridullah cóhid óiye, Foridullah cóhid óiye Laldiya mazé. Zeddúr hóbor faiyí, zeddúr cántir hóbor faiyí, alhamdulillah. Tuñí hóbor faileyó no faileyó, Foridullar fúañti honnúa honnúa asé. Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo aman rakók. Tarár kamiyabi ar dilla. Bút loiyóre accíl, bútor dairiyóre dagi giyói de. Bútor dairiyóre. Buijjó na? Bút diyan eri giyói, ere sá samanot ai giyói. Hári no fari, itará de bútor uottú maijjé, itará de bútot félaiyé. Bút zettót mazé ekkánot félaiyé, bút ekkán zettót mazé háiti giyói, bút ekkán zettót mazé hóraf ói giyói, bút ekkán zettót mazé maijjé, bút iyanor mazé ekkuwar oin dóri giyói. Oin dóri, aró bút diyan félaiyóre tará. Sá samane. Bút diyan félaiyóre tará daiyé. Dua gorá foribó deri. Dua gorá foribó. Luçor mal dóri, luçor mal, luçor mal. Alhamdulillah, alhamdulillah. Video ekkán sailam de. Doriyar mazé bácedde, bácedde Mog bagi. 60-80 zon óibo doriyar, video ekkán dekílam de. Video inda añáráre mana goijjé. Mana goijjé sábe añí nize bazi di no fari. Hoiyé añáre saibálla diyé. Mui saiyum de. Mashallah, ARSA zindabad. ARSA zindabad. Rohingya nojuwan zindabad, zindabad. Eçé muckil óiye de. Itará buçot mari faijjé. Buçor uore ena manúic accíl de. Buçor uore zettót maijjé mamala beci hóraf óiye. Buçe dahá giyé. Buç sá zettót maijjé tamacá cúru óiye. Guñça guñça male samane buçe asé. Diyan eri dam mari. Ze zeikká fare ikká. Daiyé de eddúr hóbor faidde. Video ekkán sailam de eçé Mog bagi. Musolmano asé. Mog bagi. Doriyar mazé bácedde, bácedde. Uggwá dán no. Gom gorí beci. Allah beggúnore kúci óiyore dua goríbolla toufik douk. Ibár nam Asas na Foridullah. Ibá cóhid óiye, yar baade aró oinno, iyó cóhid óiye. Cóhidottú aró kamiyabi yó beci óiye. Cóhid óiye de yián de kamiyabi, kamiyabi. Samanot asé beci bái, itará daiyé de buçor mazé ar oinno kinor mazé buçor mazé guli foribó buli. Hailla raitor 12ta bazi tará goillil goi, Mog bagi beci goillil. Tará alhamdulillah mari mari ó tará nalai félaiye. Añárar loi athiyé no fare, alhamdulillah. Toi raitor 3ta baza fán soillil. Yar baade daiyé but hokkán golai félaiye mari ore. Dhubi giyé, Mog beci moijjé. Allah añárar kamiyab goráiye. Toi alhamdulillah añárar sáti ókkol luksán no óiye. Allah hefazot goijjé. Toi bái dua goris. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.